Qhov no mas los xwb, tsho tsho ntag no xwb, qhov no los. Plaws tus lag no, ob tug lag no. Npau suav, npau Hmoob los, npau Hmoob zeeg ko tsis muaj zoo npau suav li. Los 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 los, tsis ruaj mas los xwb. Koj nyiam hais npua no li. Ob tug npua suav siab zoo muaj zus luaj ne. Loj kav tsis muaj zus no. Los tib vog hauv qab tuaj los. Koj pam. Koj ib tug thaj koj tus cab ntxiv qub los. Tsis tau pas koj tshum qhov ncauj thiab. Koj hais lus hais li tsis tshua. Muab tau koj coj pav khi kiag tom no ne, tsis yuav tuav ne. Lawv tsis ntshai pais tes, ua ntsis pais tes. Tib tim no yuav tshaj tus npua, tsob nrog tag no, tus qw tuaj. Tus pliag tshaj npua rau mas ntxim no qw. Tshaj ntawm ntej no tshaj tus npua. Koj qhov ntswg os, dim pa ntev cuag ntshai os. Ntawm no cov tsib os ne. Koj thawb saud xwb. Tom ntej no, tom ntej no. Tám ba. Tám ba. 60. Tam tw mas tsis qhov hais tas kuv nqa tas tam hais. Tam ba. 102 tes, 102 tes. Yog mas.